リンクスタート。Eh bien, salut tout le monde, c'est Farage et bienvenue dans ce nouvel épisode de Sword Art Online. Alors je tiens à m'excuser hein, très sincèrement pour l'épisode précédent où il n'y a pas eu de commentaire. Simplement c'est dû au fait que l'enregistrement du son a complètement foiré. Pour des raisons que je n'explique pas, hein, parce qu'en général tout va bien, mais il y a toujours, souvent dans un let's play, il y a toujours un épisode comme ça où il y a quelque chose qui foire. Ben là, ça a été l'épisode précédent, donc j'ai pas eu la possibilité, du fait de la sauvegarde automatique, de vous retourner l'épisode, ni de réenregistrer le son par-dessus, pour des raisons de temps, etc. Donc voilà, hein, je tiens à m'excuser. Bon, globalement... la seule chose que vous avez loupé, c'est quelques explications, notamment je vous disais que en fait les quêtes de zone, vous savez les ronds verts, etc. qu'on voyait dans les cartes, je les avais faites et je m'étais rendu compte que si on faisait toutes les cartes, toutes les quêtes d'une zone, un coffre de récompense apparaissait et avec des récompenses pas trop dégueu, notamment la hache que je vous avais montrée. Dans l'épisode précédent, dans l'inventaire à un moment donné, qui était une hache de rareté 5 étoiles, ce qui était quand même... pas mal du tout, donc c'est plutôt intéressant. Voilà, sinon, mis à part ça, je vous disais que j'aimais bien la zone, que je trouvais que la musique collait bien à l'ambiance de la zone, etc. Que je sais pas pourquoi, à chaque fois qu'on j'enregistre, il fait nuit, alors que en off, quand j'ai fait la zone précédente, il faisait jour. Enfin voilà, c'était ce genre de choses. Voilà, voilà. Bon, sur ce, on va retourner en ville, voir ce que nous voulait l'informatrice, et puis ensuite on reprend l'histoire. Yo, Argo. Nanika atarashii neta demo shirete. Maa na. To wa ie, ii hanashi ja nai nda. Kamaanai yo. Kikasete kure. Doko kara hanasu ka na? Mazu, Blue Castle no hanashi wa shitteiru ka?このゲームに実装非戦闘状態である NPC への攻撃を行った場合、そのプレイヤーはブルーカーソルになる。プレイヤーがプレイヤーを攻撃することで発生するオレンジカーソルがあるが、それと同様だ。カーソルの色が変わってペナルティが課せられるのもオレンジと同じだったな。ペナルティの内容については知っているか？もちろんだ。戦闘可能な NPC や非アクティブのモンスターからも常に攻撃対象として狙われ続ける。かなり厳しいペナルティってわけだ。なんせ大抵の町や村には入り口や中に衛兵 NPC が立っているんだ。近づいただけで袋叩きにされるよ。このゲームの戦闘可能な NPC ってものすごい高ステータスなんだろ。ああ、早い話が単独プレイヤーはどうあがいても勝てるようにはなっていないんだ。非道徳的な行為はどこの VRMMO も基本的にご法度だが、オリジンはそれがより顕著ってことだな。加えてブルーカーソル相手に他のプレイヤーが攻撃をしてもペナルティは課せられない。そこはオレンジプレイヤーと同じなのか。つまり通常プレイヤーからも襲われるリスクがあるわけで、これはもうまともにゲームを続けられなくなる状態だ。それでいい話じゃないっていうのはブルーカーソルのことじゃないんだろう。まあ多少関係してるから話したまでで、本番はここからだ。これだけの保護をされている NPC だが、もしその NPC の体力が尽きたら、それは一定時間後に元の位置にリポップする。一般的なゲームはな。一般的ってしないんだよ。このゲームではいくら待っても NPC が復活することはないんだ。正式には元の NPC が復活しないというのが正しいがな。それはどう、言葉のままだ。前の NPC は消えて全く別キャラの NPC がポップス、いなくなった NPC の代わりを補填するかのようにな。つまり全ての NPC がユニーク設定されて、その話に興味を持って実際どこまでそうなのかを試すプレイヤー。試すって
まさか。もっとも、そんなことをしたらブルーカーソルになるから気軽に NPC 殺しを行うプレイ。けど見返りの経験値が多いだの、レアアイテムが手に入るだの、噂につられて NPC に手を出すやつも。あと、いやでもそんな噂なんて。ああ、まずデタラメだろうな。実際に報酬を手にしたプレイヤーを見たことはないし、そもそも噂の内容に信憑。でもそれを信じて NPC に手を出すプレイヤーもいる。そういうことだ。あ、もしかして武器屋の店員が変わったのは。女性 NPC だったあの武器屋だろ。あの武器屋では店員をフィールドに連れ出せるクエストがあるんだ。なんで NPC が変わったのかしばらく理由がつかめなかったけどな。なぜ元のキャラがリポップしないんだ。わからない。そういうゲームなのか、それとも他に原因があるのか。どちらにしても NPC にとってここは死んだら元に戻ることのないデスゲームそのものだ。Ça me fait penser à Log Horizon. C'était exactement la même chose. Les PNJ étaient, pouvaient mourir, mais les joueurs forcément revenaient à la vie. それで今プレミアはどこにいるんだ。一緒じゃないんだよな。ああ、そうだけど。だったら俺っちも手伝う。探すってなん。いや、そういうことか。プレミアもフィールドに手分けした方がいいな。俺っちは向こうの区画を探してみるよ。頼む。 OK。 どこにいるんだプレミア。アスナたちとも一緒じゃない。プレミアがよくいる場所といったら、あとはくそ、ここに。おーい、ハルゴ、プレミアの情報をつかんだぞ。どこぞのフィールドに急ごう。まだそんなに時間は経ってない。よし、わかった。ほら、おとなしくし聞こえたか。ああ、このプレミア。なんだよ、誰だお前。その子は非戦闘タイプの NPC だ。彼女を攻撃して。どうするって実験だよ。このゲーム NPC がリポップするときキャラが変わるって知ってるか。その NPC ステータスもおかしいし、クエスト報酬もしょぼい。リポップさせたら治るんじゃないかと思ってよ。そいつは随分と手荒い方法だな。おいおい、あくまでリポップさせるだけだって。ところでブルーカーソルになったようだ。あ、ブルーカーソル、そいつを切りつけたらカーソルが変わったんだけど、そういうことか。なんだ、知らないのか。チュートリアルはちゃんと見ておくべきだったな。どういうことだよ。ふふん、なんだ。ブルーカーソルになったプレイヤーはペナルティとして。なんだよそれ、冗談じゃねえ。ちなみに町に逃げようとしても衛兵 NPC に狙われるから行かない方がいいぞ。今のところモンスターのいないダンジョンに逃げるのが唯一の得策だ。今回は情報量をタダにしといてやるから、さっさと失せな。くそ、意味わかんねえよ。なんプレミア大丈夫か。はい、大丈夫です。NPC がリポップしないと聞いて試そうとするプレイヤーは。プレミアにだってまた今回と同じだからといってクエストでプレイヤーについていくなというのは。どうしましたかプレミア、聞いて。はい。君に火がなくても今回のように襲ってくる人がいる。私に火がなくても。俺には、そしてそれを止める手立ても。そうなのですか。
けど、君が傷つけられるのは、だから君のことは俺が守る。つまり、私を心配してくれていますか？ああ、そういうことだよ。そうですか。人にはあなたのように心配してくれる人もいれば。わかりました。では任せてくれ、プレミア。プレミアちゃんがプレイヤーに襲われたって本当？ああ、フィールドに連れ出されてな。ひどいよ。プレミアちゃんは何も知らずついていっただけなの。ゲームだからって理由で片付けたくない話よね。ほんと許せない。なんでそんなことをしなくちゃいけないの？それなんだけど、みんなにも知らせて。わざわざこうしてみんなを集めるくらいだもの、ある程度の覚悟。うん、聞かせて。 NPC に関する話なんだけど、このゲームでは NPC の体力が尽きた時リポップしない？それってつまり。ああ、何かの間違い。間違いじゃない。俺やアスナ、シノンもすでにこの目で確認してる。確認？まさか。武器屋にいたはずの女性 NPC だよ。そんな、なぜ？このゲームはそういう設定なの？それについては私から説明します。このゲームオリジンでは全ての NPC に対して AI が付与されています。 AI とはコンピューター上で人間の知能と同様の処理を実現させようとする技術。通常の NPC はあらかじめプログラムされたことを処理しているに過ぎません。ですので NPC に関係のない話をしても反応を返さないようになっています。確かに他のゲームの NPC ってそうだね。しかし AI 化された NPC は様々なことを学習し、データを蓄積して、最適なシューストレアも AI を搭載したプログラムですので、蓄積したデータをもとに。へえ、じゃあこのゲームの NPC はみんなゆいちゃんたちみたいな反応をするってことなんだ。ただ蓄積できるデータ容量に違いはあるのですが、どちらにしても AI 化するとその NPC はユニークな存在として扱われるようになるんです。そしてこのゲームではそのユニークな情報を再コピー、つまり代わりのいないこの世界で唯一の存在だから、死んでしまってもリポップすること。そんなことになってんのか。にしてもなんでこのゲームの NPC には AI がくっついてんだ？なんでも何も、オリジンは元からそういう設計なんだ。元から？この話をセブンに話したら教えてくれたんだ。 AI を搭載したプログラムが人間相手にどの程度応対できるのか、データを取るためにこうしたらしい。なるほど、これもプロジェクトの一つなのか。ってことは NPC がリポップしないっていうこの状況は当然だけど、プレミアちゃんも他の NPC と同じ扱いなんだよな。私とユイは通常の NPC とは違う位置づけだから、リポップしない問題には影響。ですがプレミアさんは間違いなくこのゲームのクエスト NPC というカテゴリー、他の NPC と同様に命を落とした場合は、今のプレミアさんは。そう、この世界オリジンは彼らにとってデスゲームそのものなんだ。そうなりますね。実はみんなに話しておきたいことがもう一つあるんだ。いいよ、聞かせて。このゲームを始めてすぐのことなんだけど、変なメッセージが届いたんだ。変なメッセージ？今見せるよ。I'm back to Aincrad。 Aincrad？ これってどういうこと？なんでその名前が出てくるの？一体どういう意味？
味なんで。差出人の C というのに心当たりは？わからない。誰かのいたずらかとも思ったんだけど、でも NPC がリポップしないって話を聞いて、もしかしたら関係あるんじゃないかと思い始めてさ。 NPC にとってデスゲームであるこの状況と、かつてデスゲームであったアインクラッド。じゃあメッセージの差出人って、ありえないよ。だって団長は、茅場明彦は。そう、茅場 était le réacteur, le réacteur, le créateur de Sword Art Online. Et F. Cliff, c'était son pseudonyme quand il était le dirigeant de l'une des plus grosses guildes de Sword Art Online. Mais c'est vrai, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire.それはやめておこう。このメッセージ、実はこのゲームで初めてプレミアを見かけた時に送られてきたんだ。じゃあメッセージを送ってきたのって、さすがにクエスト NPC がメッセージを送るというのは無理だと思う。だけど本当に無関係なのかどうかもわからない。最悪プレミアの存在が運営に知られてしまう可能。そうしたら異常な NPC として削除されるかもしれない。前にセブンちゃんが言っていたことだよね。あ、だから今はこのまま様子を見ようと思う。そうだね。くー、リポップしない NPC に設定のない、それに加えて謎のメッセージまで送られてきて、ベータテストとはいえどうなって。それにしてもあんたらしいとはいえ、あまり褒められた話じゃないわね。また問題を持ってきてってことか。そうじゃないわよ。なんで今までメッセージのことを黙っていたのかって言いたいんだよね。それはみんなにもしものことがあったらそう思ったんでしょ。ごめん、単なる間違いかもしれないメッセージ一つでずっと一人で悩んでいたわけね、あんたって人は。あのね、君がみんなを守ろうと思うように、私たちだって君のことは心配なんだよ。一人で何でも抱え込もうとしないで。アスナ、言っておくが、ここにいる奴らはみんなそんなにヤワじゃねえぞ。私だっていざとなったら一人でボスキャラを倒しちゃうよ。だから余計な心配してねえで、もっと俺たちを頼れ。ありがとうみんな。分かればよし。とりあえず今ある情報だけではこれ以上のことは分からないね。私も調べてみますが、このゲームの私はチュートリアルキャラクターという扱い、そのためあまり深い位置のデータにはアクセスできないんです。力を貸してくれるだけでも嬉しいよ。できる限りでいいから、何か分かったら教えてくれるか。はい、頑張ります。プレミアちゃんのことはどうする？せっかくクエストが進み出したところだけど。俺はクエスト攻略を続けていこうと思う。プレミアを守ってやりたいし、なぜステータス設定がされていない状態なのか、もしかしたら攻略を続けることで何かわかるかもしれない。そうだね、みんなで協力してクエストの最後まで導いてあげましょう。ああ、みんなよろしくな。Bon, le mystère s'épaissit de plus en plus, hein. Faut reconnaître que c'est assez. C'est vrai que c'est assez vicieux, hein. Ils ont complètement inversé Sword Art Online et Sword Art Origin, quoi. Tiens, Zona, qu'est-ce que tu fais là, toi? Système d'affection. Oh, on est intime. Tu vois un peu, il y aurait moyen de. Je dis pas que je suis. Il fallait faire quoi quand on la prenait dans les bras? Il fallait aller dans le lit? Non, j'ai pas l'impression. Oups. Non, bon, bref, c'est pas grave. Juste vérifier, j'ai des petits trucs à vendre là parce que, voilà. Je suis full. Alors, peut-être pas à vendre, mais au moins à mettre de côté.
Ça, je peux le vendre. Ça, je vais le vendre. Charme classique, que je vais vendre. Alors, ça, c'est des objets assez rares, donc je vais les foutre à la réserve. La cimetière, ouais, la cimetière, je vais la vendre. Et là, par contre, alors le problème, c'est que ces items divers, là, ils comptent quand même dans la place prise dans l'inventaire. C'est assez gênant, je dois avouer. Faites voir, la potion de force, j'en ai 3, de chance, cristal antidote de puissance, cristal antidote. Ça, je vais pas l'utiliser. Alors, on va y aller à la réserve. Voilà. Allez, sortons de là. De toute façon, là, on doit reprendre la quête. Enfin, en même temps, on peut pas reprendre la quête, sinon comment on va protéger première? Asuna ni Shino. Zuiben to hayaku login shite tan da na. Shino nan to jasuri yakusoku shite ita kara ne. Ah, sokka. Ja, ore wa seki wo hazushita hou ga ii kana. Betsu ni anta ga iru to dekinai youna hanashi wa shite nai wa. Daijoubu yo. Sore yori mo premiere no quest no koto nani ka wakatta? Sore rashii joufou wo otte wa iru kedo, dookina ivento wa okite nai na. そういえば、コルをもらうクエストはもう起動しなくなったんだってね。En même temps, si première est dans son coin, c'est un peu normal. ルイが言っていたクエスト参照番号が元の値に戻ったからだよ。他のプレイヤーはそんなことを知らないでしょうから、急にクエストが起動しなくなって不思議。とはいえ、事情を知っている俺らも次のクエストの起動方法が分かっていない状態なんだよな。クエストって待ってるだけじゃないよね。どこかで情報やアイテムを入手したり、誰かをクエストの場所に連れて行ったり、それこそプレミア自身をどこかに連れて行かないといけないのかもしれない。NPC の設定が正常だったら、次のクエストのヒントを教えてくれる作りだったのかもな。とはいえ、少ない手がかりでクエストを解いていくのも、それ。そんなに目を輝かせないでよ。言いたいことはわかるけど。ならみんなで手分けしてプレミアちゃんに関係しそうな情報を集めようよ。バーウィウィとソンウィフフィエヤ。見つけたら連れて行ってみるの。ヒントがない以上、自分たちの足で探すのは基本だよな。そうね。よし、みんなでプレミアのクエストを進めていこう。私が何でしょう。プレミア。話しかけただけで驚かれたということは、つまり、いや、ちょうど今君のことを話していたからさ。こいつはね、あなたのことが気になってしょうが。私が気になる？それを言ったらみんなもそうだろ。プレミアちゃん、前にもあったように誰かに襲われたりしてない？大丈夫です。もし襲われても、先日教わった走って逃げるを実行しますので。そっか。なそういえば、襲われてはいないのですが。え、誰から？男の剣士が、お茶でもどうかと。ああ、ナンパかしら。ナンパね。で、どうしたの？喉が渇いていなかったので。喉が渇いてなかったってそれ、喉が渇いてても誘いを受けちゃダメなやつだからな。そうなんですか。以後気をつけます。そうそう、焼き餅を焼く人がいるからね。おい、なんで俺の顔を見ながら言うんだよ。はいはい。それより、ひょっとして何か用事があってきたの？はい、お願いしたいことがあってき、これってまさかクエストか？どんなお願いだ？俺でよければ協力するよ。私に戦闘を教えてください。あうえ。これはまた意外なお願いね。一時的に仲間に加えて一緒に戦う展開ならよくあるけど、戦闘を教えてほしいだなんて話。じゃあやっぱりクエストの一環ってことなのかな。でも大丈夫かな。プレミアちゃんは非戦闘タイプのはずだし。いや、誰でも最初は不慣れなものだ。プレミア、俺の指導は厳しいけど大丈夫か？はい、大丈夫です。よし、それじゃあ早速。ちょっと今のこいつの目、
SAO で私に戦闘を教えている時の目をしているわ。どうしてこう戦闘って言うとテンションが上がっちゃうんだろう。アスナ、シノ、ちょっと出かけてくる。本当に平気なの？問題ないって。無茶はさせないし、いざって時はちゃんと俺が守るからさ。あんた NPC にも見境ないわね。ん？もうとにかく気をつけてね。分かってる。行こうぜプレミア。はい。よし、構えと普通の攻撃はだいたいそんな感じで大丈夫だろう。次は特別な技を練習しようか。俺たちはソードスキルって呼んで。教えてください。なら初歩の技から行こうか。まずは腰を落として剣を構える。プレミアは再剣だから、もう少し剣を胸の方に持っていって。こうでしょうか？いや、ちょっと違うな。もう少し足を前に出して重心を意識して。こうですか？うん。そうしたら初動のモーション、動き始めを意識するんだ。剣を出す際に体に自分の力とは違う何かを感じたら、あとは一気に剣を突き出す。一気に突き出す。俺に当たるとこだったぞ。ごめんなさい、手元が狂いました。焦らずやっていこう。必ずできるようになるからさ。わかりました。Et la rébellion des PNJ va commencer. Timing, かな。もう少しためを作ってみて初動を意識した方がいいな。まあそんなすぐにできなくて当たり前だから。私に戦闘を教えるのは、大変なら中止しても問題ありません。これはただのお願いですので。やめない。ちゃんとできるまでやろう。別に迷惑とかじゃないから。それにただのお願いであっても、君が望んだのなら協力してあげたい。わかりました。お願いします。それじゃあもう一度。そう、そんな感じで構えてくれ。自分以外の力を感じたら、あとは流れに任せて剣を突く。力を感じたら突く。Là ben voilà. Elle y arrive la petite. やった！うまくいったじゃないか！これがソードスキル。こうしてこう。だから危ないって。でもコツが分かりました。俺相手に？まあいいや、その調子だよ。今の感じを覚えておいてくれ。じゃあ仕上げにそこら辺のモンスターと戦ってみよっか。大して強くない相手だし、俺も一緒に戦うから大丈夫だ。分かりました。一緒に戦います。頑張ろうなプレミア。Bon, on va essayer d'éliminer celui-ci. Doucement, on va se battre comme à l'entraînement. Entendu. Allez, viens. On va les battre vite fait. Si! Si!
グッジョブ、プレミア。グッジョブ？いい感じだなってことだよ。なるほど。私はタイミングよくソードスキルが出せるようになりました。つまりグッジョブ。ああ、グッジョブだ。それにしても一向にクエストが発生しないな。戦闘を教わりたいっていうのはプレミアの言う通り、まあでもそれならそれでいい。協力してやりたいっていうのは嘘じゃないし。考え事ですか？あ、ごめん。それよりそろそろ町に戻ろうか。一気にいろいろやっても疲れるだろうし、また今度続きをしよう。わかりました。また今度にします。次回はいよいよアインクラッド流ソードスキルだけでカレーの具材を全部切るという妙技をお見せしよう。は？結構すごいと思うんだけど。じゃあ今日のと、あの、うん、戦闘を教えてくれてありがとうです。ああ、お疲れ様、プレミア。おかえりなさい。プレミアさんに戦闘を教えていたんですよね。ああ、アスナに聞いたのか。ただ別にそれがクエストだったってわけじゃなかったけど。クエストじゃなかったと。戦闘を教えてほしいというのはプレミアの意思だったということになるのかな。 AI 化された NPC は常に情報を蓄積し、自身で判断を取ることができ、きっとプレミアさんは戦闘をすることが必要だと。なるほど。でも自分からお願いしてくるってなんだか嬉しいな。皆さんの心はいつだって温かいんです。そうした思いは AI である私たちにもしっかり届きます。 SAO の時、壊れてしまっていた私はパパとママの思いを受けて、プレミアさんもきっと皆さんの優しさに触れて心が豊かになっているんです。思いは届くか。よし、これからもプレミアに付き合ってあげないとな。はい。ユイやプレミア、それに他の多くの NPC たちはプログラムであっても。Maintenant quitter la ville avec Première. C'est un PNJ, alors gardez l'œil sur elle. Si elle perd toute sa force, la partie est terminée. Faites de votre mieux pour la protéger. Ah bah dis donc. Continuons à explorer. Au fait, la dernière fois, j'ai dû m'arrêter à cause du brouillard empoisonné. Je devrais consulter le panneau d'affichage pour voir s'il y a des infos à ce sujet. Bien. Bon, bah aujourd'hui, ça aura été un épisode scénario, hein. On n'aura pas fait grand chose si ce n'est écouter. Mais le mystère s'épaissit quand même pas mal, je trouve. Mais c'est pas plus mal, ça. Moi, ça me donne envie de continuer, de savoir et de découvrir la suite. Bon, bah j'espère que c'est votre cas. J'attends vos retours sur. Parce qu'on a appris pas mal de choses, mine de rien, dans cet épisode. Donc j'attends vos retours dans les commentaires. Je vous invite à laisser un petit pouce bleu et rendez-vous la prochaine fois. Salut tout le monde!